Elo. Jak wiecie, albo nie, Łostołech bez łonego jednego Cidroka nominowany do No! God, please, no! Ice Bucket Challenge. No! Czyli po naszemu zziębnięty kibel wyzwanie. Ekstra, że wstał nie skoro, a mógłbych polegać dłużej w betach. Ale nie, padom. Ornung, mam sam kibel. No, to jada. A tak po prawdzie to lać to się idzie, ale żurym. I ja nie mam szczególnie ochoty, żeby wylewać se na łeb kibel lodowatej wody, jeszcze z lodem, szczególnie, że na placu już nie ma hicy po 30-35 stopni, jest zimno, pada deszcz, a ja mam takie skłonności, że jakbym się oblał wodą, to pewnie bym dostał zapalenia płuc i umarł. Tak więc ja zamiast robić z siebie bozna, to tutaj będzie wklejony taki obrazek prawdopodobnie. To ja wspomogłem serduszko Marysi kwotą niewielką, 50 zł. Jeśli uważacie, że to jest mało, oczywiście możecie wpłacić więcej. Pod spodem będzie link do tego, gdzie można właśnie znaleźć ludzi, którym można pomagać. Kwota PayPalowa, którą można wpłacić, tam dolne progi są chyba, o ile się nie mylę, odgórnie określone, ale cóż, jeśli myślicie, że to mało, to niech przynajmniej 100 z was wpłaci 50 zł, a Marysia będzie bogatsza o 5000. A to już jest konkretny pieniądz. Oczywiście możecie sobie sami wybrać, kogo tam konkretnie chcecie wspomóc. A ja nominuję mojego roztojmiłego kamrata Auslindra z zagranicy, czyli pana Setokami, nick w opisie, a tymczasem czymcie się. Łociulinges te karbitka. Und geht gelassen ran, lassen ran, lassen ran. Und im Dunkeln spricht dann eine andere an.